주일 되기를 기도합니다. 토요일부터 우리 선교가 있습니다. 선교가 있는데요. Desde el sábado tenemos la misión. 참여하시는 분들은 또 열과 성심으로 Espero que las 하시고, personas 참여하지 que van a 못하는 분들은 participar 또 남아서 교회에서 기도해 주시고 또 함께 puedan prepararse para la misión, y las personas que no van a participar, espero que puedan orar por los hermanos que van a estar en la misión. 부탁드리겠습니다. 교회는 성령으로 세워진 교회입니다. Iglesia es un templo en donde es construida por el Espíritu Santo. 그 예수 그리스도의 영은 우리를 하나님의 나라를 Cuando 소망하는 Jesús resucitó, nos envió su Espíritu 하나님의 나라를 y hizo que 준비하며 nosotros 구원을 pudiéramos 기다리는 vivir conforme a la fe. 우리의 신앙의 삶이 어떻게 변화되었는지 오늘 말씀을 통해 Tenemos que 함께 pensar 은혜를 con la palabra de 나눠보자 cómo es que el 합니다. Espíritu Santo nos hizo cambiar. 바울은 2차 전도 여행 중 고린도를 Pablo, cuando 방문하였고 estaba en su 1년 segunda 반 misión, 동안 복음을 전하고 él llegó a 가르쳤습니다. Corintio y ahí 아주 estaba 성공적인 dando la prédica. 전도였음을 고린도 교회에서 성공적인 전도를 했음을 Tenemos que pensar de que él había tenido éxito en la iglesia de Corintio, 알수 있습니다. como lo miramos 18장 en Hechos capítulo 18, versículo 7. Aquí dice así: entonces Pablo salió de la sinagoga y se fue a la casa de un tal juicio justo que adoraba a Dios y que vivía al lado de la casa de sinagoga. 또 해당장 그리스보가 온 집안과 더불어 주를 믿으며 Crispo, el jefe de la sinagoga, creyó en el Señor con toda su familia. También creyeron y fueron bautizados muchos de los corintios que oyeron a Pablo. Está diciendo que la familia y todas las personas estaban escuchando a Pablo y habían recibido el bautismo. Una noche el Señor dijo a Pablo en una visión: no tengas miedo, sigue hablando y no te calles. Está diciendo que él no tiene que estar callado, sino que tiene que dar el evangelio. Pablo estaba siendo perseguido por muchas personas. La mayoría de las personas lo estaban odiando. Y está diciendo: pues estoy contigo, aunque te ataquen, no voy a dejar que nadie te haga daño, porque tengo mucha gente en esta ciudad. Aproximadamente 1 año y 6 meses Pablo estuvo enseñando la palabra de Dios. 이 고린도 교회가 있는 고린도는 아테네, 아덴 한때는 능가하던 도시였습니다. Corintios era como Atenas. Históricamente dice que fue una ciudad muy rica, muy poderosa que Atenas. Hay una palabra que significa Corintia Somaí, que significa ser corrompido como los corintios. También se refiere a las personas que también habían caído a través de la maldad y también habían crecido. En ese lugar Pablo estaba dando el evangelio y había creado la iglesia. En ese lugar, cuando él estaba dando el evangelio, le llegaron unas noticias de que decía que la iglesia de Corintios tenía muchos problemas. Entonces se está diciendo que el segundo Corintios es una carta entre lágrimas. Se refiere de que Pablo había llorado y había botado tantas lágrimas en ese tiempo cuando estaba escribiendo Corintios. Depende a qué líder seguimos nosotros vamos a cambiar. Si los ricos están entre ellos y los pobres están entre... Había tiempo donde los ricos comían y los pobres siempre quedaban hambrientos. También en ese tiempo la iglesia sufrió varios conflictos. No sabían qué es lo que tenían que comer y qué es lo que no tenían que comer. Las mujeres no sabían si en la iglesia tenían que dar su voz o permanecer calladas.
오늘 고린도전서 15장에서 말씀하고 있는 것은 Lo que está diciendo en Corintios 고린도 교회 15 믿는 사람과 부활을 믿지 않는 es de que había 사람들이 personas de que estaban 있습니다. creyendo en la resurrección y personas que no lo estaban 여러분, creyendo. 일기예보를 믿습니까? ¿Ustedes 예, creen 일기예보를 믿는 사람도 있고 안 믿는 사람도 있습니다. 워낙 못 맞추고 en las noticias 요즘 기후 climáticas? 변화가 많기 Otras 때문에 personas lo creen y otras personas no, porque a 오늘 veces 비가 온다. sí pasa, sí llueve y a veces no llueve. 그 믿음대로 우산을 준비할 것입니다. 야, Si 오늘 ustedes 너무나 creen que va a 날씨가 llover, 덥고 ustedes van a preparar la 따뜻하다고 sombría. 하니 옷을 얇게 입어도 되겠다. 난못 믿겠어. Cuando 또 dicen 추울 수도 있으니 잠바를 Que hoy va a hacer 하나 calor 걷어줄 y si 걸 nosotros creemos 그랬겠다. eso, 라고 nosotros vamos 말할 a 수도 있습니다. vestirnos con una 못 ropa 믿는 que no nos 사람은 dé calor. 우산을 Otras 준비하지 personas, 아니면 si 자기가 원하는 no 대로 creen en la noticia 준비한 climática y 대로 dice que va a haber frío, 살아가겠죠. obviamente 그러나 se van a vestir 일기예보를 믿는 con 사람은 ropa más 일기예보에 gruesa. 따라 내가 필요한 것들을 준비하게 됩니다. A través de esa noticia nosotros 그와 miramos qué es lo que tenemos que 부활을 preparar. 믿는 사람과 부활을 믿지 않는 También como en 사람은 ese tiempo 전혀 다른 hubieron personas de que 삶을 no 살아가게 creían en la 됩니다. resurrección y otras personas que en 부활을 serio 믿는 creían en la 사람과 resurrección. 부활을 믿지 않는 사람은 다른 삶을 살아가게 Y 된다는 것이죠. cada 부활을 quien estaba viviendo 준비한 una 사람, vida 또 diferente. 부활을 준비하지 Las 않은 personas que estaban 사람이 preparando para 되는 la 것이죠. resurrección y las otras personas 오늘 que 말씀 no 보면 creían en la 흙과 resurrección. 육으로 사는 사람은 하나님의 나라를 유업으로 받을 수 없다라고 말합니다. En la palabra de hoy está diciendo que 고린도 las 교회는 personas 부활이 que son 없다라고 corruptas no van a 말하면서 poder 혈과 육으로 사는 사람이 ver el reino de Dios. 있었다라는 것이죠. 왜 그랬을까요? 그들에게는 소위 지나치게 실현된 종말론을 En la 믿는 iglesia de 사람들이 있었습니다. Corinto 우리가 하나님의 나라에 estaban 이르러서 experimentando que el 다시 오실 Espíritu 재림에 Santo 예수가 이루실 no 완성된 estaba 하나님의 con 나라를 ellos, por- 기다리는 것이 아니라 이미 porque estaban 우리에게 viviendo un tiempo de 하나님의 la 나라는 완성이 realidad. 되었다라고 Ellos 모든 estaban 하나님의 나라가 malinterpretando de que ya el 실현되었다라고 reino de 믿는 Dios se 사람입니다. había completado. 예를 들어서 방언의 Por 은사가 있는 ejemplo, 사람은 las 현세를 personas que 벗어나 decían que, 신령한 세계로 que 들어간 creían tener 주교인이 el don de las 나는 이미 lenguas, 하나님의 decían 구원을 que ellos ya 받았다. estaban 이미 다 hablando la lengua de Dios 이루었다라고 y por 말하는 eso 것입니다. de que su 이미 영광스러운 salvación 하나님의 ya se había 통치 안에 있으니 completado, 나는 무엇이 que ellos ya 기다릴 no 것이 tenían 없다라는 nada 것이죠. que esperar. 내가 지금 이후에 Ellos estaban 무엇을 diciendo que no tenían 소망하거나 바랄 que 것이 desear más ya 없다라는 en el 것입니다. futuro. 그들의 삶은 어떻겠습니까? 오늘 우리 먹고 Entonces, 사고 ¿cómo va a ser su vida? 즐겁게 사는 일에 몰두하게 되는 것이죠. Ellos estaban enfocando en solamente 그러나 comer 하나님의 나라를 y beber el 이어받은 día de hoy. Pero a las 일기예보를 personas que 믿는 사람, sabían 부활을 믿는 사람은 우산을 y creían en la 준비하듯이 resurrección, 부활을 준비하는 ellos 삶을 estaban preparando una vida para la 여러분들은 resurrección. 일기예보를 왜 믿습니까? ¿Por qué 어떤 ustedes 사람들은 creen en la 슈퍼컴퓨터가 noticia 훌륭하다 climática? Porque 믿는다. dicen que la 내가 supercomputadora es muy genial, 슈퍼컴퓨터보다 pero 내 algo 몸이 더 중요하다라고 말하면서 내 팔다리가 쑤시면 분명히 비가 올 것이다라고 생각하는 사람도 있습니다. hay personas de que creen en la 밤하늘에 noticia, pero hay personas de que 저녁노을이 creen en 맑게 su experiencia. 비춰지면 Y 내일은 cuando 맑은 le 날이 duelen sus 되겠다라고 músculos o sus 생각하는 huesos, ellos van a decir que va a 있게 llover. 됩니다. Cada quien tiene su vida y cada quien tiene 우리가 su 왜 creencia. 부활을 믿습니까? Entonces, nosotros, ¿por qué creemos en la resurrección? En aquel tiempo, 부활하신 예수님을 직접 경험한 것이 아니라 Pablo 예수님의 no 삶을 había 통해서 visto 경험했습니다. la resurrección de Jesucristo, 그러나 sino que 분명 él 예수 había 그리스도의 살아나심을 experimentado 경험한 많은 사람들이 y solamente había 성경에서 escuchado 증언하고 있기를 주님이 en 살아나셨고 Damasco 다시 acerca de 올라 la 하나님 resurrección de 우편에 Jesucristo. 살아계시다라는 믿음의 증거를 우리가 갖고 있습니다. 그 믿음의 증거를 Nosotros tenemos 성령께서 esa fe 증언해 주시고 우리가 마음으로 믿어 그 de que 소망 가운데 tenemos la 살아가도록 resurrección y vamos a estar al lado 인도하셨다라는 것이죠. derecho e izquierdo en el reino de 그런 Dios. 사람을 성경에서는 신령한 사람, Esas 부활을 믿는 personas 사람이라고 en la 표현합니다. Biblia dicen 하나님의 나라를 que son 기다리는 verdaderos creyentes 사람이라고 말하는 것이죠. y que son espirituales, porque nosotros y esas personas son personas de que están esperando la resucitación. 주님을 대적하던 마지막 La 원수인 resurrección. 죽음을 이기시고 Jesucristo 살아나셨다는 것이고 그 vivió 죽음을 nuevamente 발 아래에
두셨다라는 것이죠. y había dicho que había 시편 dejado la 8편에도 이렇게 muerte en 말합니다. sus pies. 그를 하나님보다 조금 Salmos 못하게 8, 하시고 영화와 versículos 5 y 존귀로 6 dice 하늘 así: Lo 씌우셨나이다. hiciste poco 주의 menor que 손으로 los 만드신 ángeles y lo 것을 coronaste de 다스리게 gloria 하시고 y de 만물을 honra. Le diste 그의 dominio 발 sobre la obra de 아래에 tus manos, 두셨느니라라고 todo lo 말씀하고 pusiste bajo sus 있습니다. pies. 여러분들은 부활을 믿습니까? 부활을 믿지 않습니까? ¿Ustedes creen en la resurrección o no creen en la 부활을 믿는 resurrección? 사람은 Las personas 하나님의 que 나라를 creen en la 준비하는 resurrección 삶을 살아가게 됩니다. empiezan a vivir una vida 부활을 믿지 para 않는 preparar 사람은 la 하나님의 resurrección. 나라를 Las personas que no 기대하지 lo creen, 않기 ellos no 때문에 tienen ningún deseo 하나님의 en el 계획과 reino de 하나님의 Dios. 뜻은 Por eso ellos no 아무런 hacen 상관이 nada 없이 썩어질 de los 육체만 planes y 생각하고 los 먹고 propósitos de 마시며 Dios. 오늘 Solamente 내가 piensan 그 en 어떤 su 것을 즐겨야 cuerpo, 될지 en su, 내가 죽고 나면 아무것도 즐길 수 없으니 en 내가 su, 오늘 en su vida y 잘 cuerpo 먹고 잘 corrupto. Solamente 살아야겠다라는 piensan en comer 생각으로 bien y beber bien el 그들에게 día de hoy. 죽음은 Viven una vida sin 나의 pensar. 즐거움이 Por eso 끝나는 날이라고 la 생각하며 muerte para ellos 살아가게 es 된다라는 것입니다. solamente terminar 그들의 삶이 esa vida de gozo. 라는 것입니다. 오늘 말씀에 분명히 말씀하십니다. En la 우리는 palabra de hoy está 변화될 mencionando 것이다 de que 라고 todos 말하고 있습니다. nosotros vamos a transformarnos. 우리의 모습은 변화될 것이다 라는 Nues- 것이죠. 우리의 Nuestro 몸은 ser y nuestro 어떻게 parecer 부활하게 va a 됩니까? transformarse. 우리의 썩은 몸은 어떻게 살아나게 될까요? ¿Cómo es que nuestro cuerpo que va a estar podrido va 고등학교 때 a 고등부 때 revivir? 우리 전도사님이 자매들에게 그렇게 말했습니다. 너희들 커서 Yo cuando estaba en la secundaria, 하나님이 못 알아본다. un pastor le dijo a las hermanas 하나님이 그 de que no 정도로 hicieran 못 cirugía 알아보면 plástica, de 하나님이 que Dios 아니라고 no los va a reconocer. 했던 친구의 말이 기억이 납니다. Pero hubo una hermana que dijo de 고린도전서 que 15장 si Dios no nos 42절을 보면 reconoce que no va a ser Dios. 이것을 설명합니다. 씨앗을 땅에 심습니다. 심으면 썩어지죠. 그러나 Si nosotros 그 dejamos una 이전과 또 다른 semilla 새로운 형체로 자라나게 된다. en la tierra, se va a podrir, 우리의 몸은 pero 썩어지고 다시 va a 흙으로 crecer 돌아가지만 una 하나님의 nueva 나라에서 planta. 하나님의 형상으로 어울리는 Nosotros 새로운 también vamos 형상을 우리에게 nuestro cuerpo se va a podrir, 주신다라고 pero Él 증언하고 nos 있습니다. va a dar nueva ropa y Él nos va a hacer una nueva criatura 부활은 en su reino. 단순히 우리가 Por eso, 생명 연장의 꿈이 la 이루어지는 resurrección 날이 아닙니다. no es 우리가 새로운 형상으로 하나님의 cumplir 잃어버린 el 형상을 sueño 회복하고 하나님의 자녀가 o 되고 cumplir nuestro sueño, 하나님 나라의 sino que es un 시민권을 momento 얻는 verdadero donde vamos a 부활의 recibir, 날이다라는 vamos a ser verdaderos residentes del reino de Dios. 그러나 고린도 교회에는 부활이 빠진 헛된 믿음을 갖고 Pero en la 있는 iglesia de 사람들이 Corintios 있었습니다. 우리는 no estaban 부활의 creyendo 승리로 en la resurrección 인도하시는 y tenían una fe 하나님을 믿어야 합니다. falsa. 하나님의 형상 Nosotros tenemos que creer y tener fe en Dios que nos da la victoria. Tenemos que confesar y tener fe y decir de que Dios es el Dios que tiene y nos va a dar toda la victoria. Todas esas personas que tienen el deseo de la resurrección son personas que están viviendo en el reino de Dios. En algún momento nosotros vamos a recibir la justicia del Señor. Pero si nosotros queremos estar en ese lugar y recibir su juicio, tenemos que vivir una vida de la fe. Para esas personas el día de hoy es el momento, es el tiempo en donde el reino de Dios está empezando dentro de ellos. Tenemos que recordar y pensar en el reino de Dios, solamente pensar en su propósito y vivir la vida como Dios lo espera y vivir el día de hoy con el reino de Dios. Las personas que no creen en la resurrección, ellos van a decir, la muerte es el fin. Todas esas personas que tienen este pensamiento, si mañana ellos van a morir, van a decir, como ya mañana ya voy a morir, ya no voy a existir, empiezan a vivir una vida desperdiciando todo lo que ellos tienen, tomando. Y solamente tienen ese pensamiento de disfrutar el día de hoy.
eso es lo que nos hace 왜냐? que nosotros pequemos. 그 모습, 하나님의 ¿Por qué? 거룩한 모습으로 Porque no 하나님의 podemos 십자가에 vivir una 구원을 forma 보여 santa como 하나님 Dios 앞에 espera. 나아갈 우리의 No podemos 형성을, vivir una 우리의 vida 믿음을 correcta para llegar en 지켜나가야 esa justicia de 하기 Dios. 때문이죠. 부활을 믿는 우리에게 오늘은 Todas 내일의 부활을 las personas que creen en la resurrección el 믿음의 día de hoy 시간입니다. también están esperando 오늘은 la 내일의 resurrección que 승리하는 viene en el 날이죠. futuro. El día de 우리가 hoy 미래를 es el momento en 준비하는 donde 그 tenemos que 오늘을 preparar el futuro 살아간다라는 것입니다. de la resurrección. Y por eso el 미래가 día de 오늘 hoy 나에게 찾아와 estamos viviendo 오늘 나의 삶을 con la fe, 바꿔가고 transformar 하나님의 뜻 nuestra 가운데, vida, 하나님의 말씀 가운데 거룩한 신령한 transformar 사람으로 el día de 소망 hoy, 가운데 살아가는 vivir 사람이 en el 되어야 deseo 한다는 것이죠. del reino de Dios. 오늘 말씀에 그럽니다. La 사망아, palabra 내가 de 쏘는 hoy 것이 está 어디 diciendo, 있느냐? 사망아, 너의 승리가 어디 있냐? 아무도 너희가 나를 이길 수 없다라고 바울이 말하고 있습니다. 목숨을 다하여 목숨을 두려워하지 아니하고 죽음을 두려워하지 아니하고 하나님의 나라를 바라보며 que 바울이 no va a haber nada de que va a poder ganar a Dios. 하나님의 Así lo está 말씀을 diciendo 위하여 Pablo. 경주하는 믿음의 삶을 살아갔다라는 것이죠. Y también 미래를 Pablo está 준비하는 diciendo que está 오늘이 viviendo una vida 죽음을 de la 두려워하지 fe. 않고 죽음이 지배하는 것이 Preparar 아니라 el día de 오늘 내가 hoy, la 먹고 vida de la 마시는 resurrección. 우리의 삶이 Eso 나의 전부인 것처럼 no es tener temor a la 걱정과 muerte. 근심으로 살아가는 것이 아니라 하나님의 뜻 가운데 No tenemos 인도하실 que vivir una 하나님의 vida 놀라운 donde 은혜를 tengamos muchas penas, 기대하고 mucho 소망하는 miedo, 삶으로 sino que 살아가야 tenemos que 하는 vivir 것입니다. una vida con mucho deseo y solamente pensando en Dios. 여러분의 믿음은 헛되지 않을 것입니다. 우리의 믿음의 수고는 Su fe 헛되지 않은 수고가 될 것입니다. y todo su esfuerzo que está haciendo no va a ser algo 성경에서 증언한 대로 por 그리스도의 gusto. 죽음과 부활을 믿고 3일 만에 다시 살아나신 그 하나님의 Tenemos que pensar en Dios que resucitó en 3 días. 예수 그리스도를 따라 Nosotros 부활의 첫 con 열매가 되신 Jesucristo 예수 tenemos que 그리스도를 따라 우리도 ver todos esos 구원받게 frutos 될 것을, y a través 살아나게 de 될 Él 것을 nosotros vamos a recibir la 믿고 salvación, 살아가는 vamos a recibir la 믿음의 resurrección. 경주를 하는 Tenemos que ser 여러분과 personas en 제가 donde 되길 줄 믿습니다. estemos caminando ese camino, 우리는 오늘 ese camino de la fe. 삶에 얽매이지 않습니다. 하나님의 나라를 시작하고 Los 하나님의 creyentes, 나라를 las personas que 살아가는 tienen fe, no 차원이 están 다른 atorados 삶을 en la vida de hoy, 될 sino que 것입니다. solamente viven una vida viendo en el futuro 우리가 비를 de la 부활을 salvación. 믿는다. 하나님 나라를 Nosotros decimos 기다린다라고 que estamos 하면서 esperando el reino de 그 Dios, 복음과 estamos recibiendo la 다른 salvación, 삶을 pero si vivimos una vida 안 됩니다. diferente a ese evangelio, 오늘 우리가 eso 부활이 없는 것처럼 죽음에 es un 지배하고 error. 먹고 사는 것에 모든 것이 매몰되어서 No tenemos que estar 오늘 우리의 pensando 삶을 solamente en qué vamos a 하나님의 뜻을 comer el 잊어버리고 día de hoy. 하나님의 No 기대와 y no 소망이 tenemos que 사라진 olvidar ese 사람처럼 plan, ese 살아서는 propósito 안 de 된다는 Dios. 것이죠. 옛사람을 버리고 Tenemos que dejar 새 사람을 nuestra 입고 criatura 부활의 del anterior 소망 가운데 살아가는 y tenemos que vivir una 믿음의 vida 삶이 en la 되어질 줄 salvación 믿습니다. y en la fe de Dios. 우리의 몸은 약합니다. Nuestro 우리의 cuerpo es 삶도 muy débil, 약합니다. nuestra vida también lo es. 현재의 고통이 너무나 어렵고 Podemos 힘들다고 decir 믿습니다. de que el 그러나 sufrimiento que estamos sufriendo 부활을 ahorita 입으시고 es muy doloroso, 형상으로 입어 pero nosotros 하나님 vamos a 나라의 ser nuevas 자녀로 criaturas. 그 하나님의 능력을 Vamos a 믿으며 tener esa capacidad de Dios. Tenemos que creer 부활의 en el 신앙을 poder de Dios 그 y tener esa 성령께서 salvación y 우리를 esa creencia 해방하시고 dentro de 우리를 nosotros. 나타내는 Decir que el 하나님의 Espíritu 나라를 Santo está con 증거하신 nosotros y nos va a 하나님의 ayudar. 나라를 Siempre 살아가는 predicar la palabra de Dios. 다 되기를 Les bendigo en el nombre de Dios para que lo puedan hacer. 기도하시겠습니다. Vamos a orar. 하나님의 나라를 소망합니다. Dios, 다시 부활하셨을 것을 deseamos tu reino. 믿습니다. Sabemos de que nosotros 하나님 vamos 그 a recibir 믿음이, la 그 resurrección. 소망이 나의 삶의 Quiero 기준이 que 되게 solamente 하시고 그 믿음을 tu 가지고 fe es de 경주하는 nuestra vida y 주님의 que 자녀들이 solamente con 되어 tu fe 주시옵소서. podamos caminar, 부활의 신앙으로 하나님 나라를 살아가는 믿음의 자녀 tener esa vida 되게 하여 religiosa de la 주시옵소서. resurrección y ser 예수님의 verdaderos 이름으로 간절히 creyentes, Dios. En el nombre de 기도드립니다. Jesucristo oramos. Amén. 아멘.